Նեղութիւն տուր Սատանային։ Եթէ Սատանան հանգիստ ձգած է քեզ, կը նշանակէ, թէ դուն ալ իրեն հանգիստ ձգած ես։ Եթէ նեղութիւն չի տար քեզի, կը նշանակէ, թէ դուն ալ իրեն նեղութիւն չես տար աղօթական կեանքովդ։ Եթէ չի խանգարեր քեզ, կը նշանակէ, թէ դուն ալ իրեն չես խանգարեր բարի գործերովդ։